Juëc aa lë, atɔ̈ luak ke ɣöön ëmanë, ku anɔŋ yic luŋ dït, aye raan raan thïn cɔl Ayun Lual. Ku ɛn cä duk wek ke cök. Aa röt thii cïk acie röt thii, të luel ka tɔ̈ baai, ku cïn cuïïr. Aa röt thii atɔ̈, ku ka röt ca. Ku ka dït ke ke, atɔ̈ luak ke ɣöön ëmanë. Dhïn akääc ëma luak thok, ŋot ëman na luak ke yök ayök keek. Jupe, ka yök woŋ nɔm. Ë kënë aye cɔl juɔ̈ɔ̈r rɔt. Ëman kɔ̈lë, ë juɔ̈ɔ̈r rɔt ka jɔ pol rɔt. Kënë, ë tuŋ aye cɔl juɔ̈ɔ̈r rɔt. Aman, kë cï ye yic ke juɔ̈ɔ̈r rɔt, ke pol abä cïn kërac. Amar. Wek bï rïïr Kolnyaŋ wɛ̈t, ke yak looi apiööc cin bï ŋɛk bï nöm chairman. Na cï raan, na cï piny thany, acï ber bɛ thɔ̈r thar ke wan. Ku yïn raan cï piny thany, në yïn jɔ nyɔl, nyɔl acï ber bɛ looi. Ee kë looi yen wek duɔ̈n wɛ̈t. Abï adiäk, ku anɔŋ yic lim dït arëët. Dam cin bɔt, dam cin. Bɔt dam cin. Jɔl këdë. Jɔl dë bɔt këdë thok. Jɔl dam. Dam. Amen. piŋ, aluel cäŋ athër. Aca thian wär, yï thian wär, cïn guɔ yel ëmën, ca ŋiɛn man thiɔ̈k man. Acieŋ bɛ̈r, acieŋ bɛ̈r. Acieŋ bɛ̈r. Liwa. Acieŋ bɛ̈r, liwa. Ka ke ka ke. Akënydït, akënydït, wël nöm. Akam ku wëde jal wek ka lëu ka akënydït. Wëde na ka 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 ka. Ë kë dɔm ë kɔc ke, acie cï, na bä, na bä, na, na bä. Bar tiëŋ, ë kë dɔm ë kɔc thiɔ̈k yï wun adir mɛn kën, ë ŋö ke cie cï. Ë kë cï röt dɔm lïthï. Ku ke lɔ kɔc ke dɛc röt ka dɔm. Ku yïn arac kën kɔc cït we, we kɔc wa thot, we kɔc tök. We kɔc we cïn akar maar wär ë cï kɔc ke thɔn den ja bɛ̈i ku bɔ̈ raan ë kun den en ka cɔk we cɔk yuɛr kuɔr ba yuɛr thɛɛr. Thɔndït, ke liu akën. Yïn acä, yïn. Ya dhuk adhia. Ya dhuk adhia. Ya bɛ̈n. Ya bɛ̈n. Hey. Ye bɛ̈n ë tɛ̈rɛ̈t. Ë raan yïr yen lö kën kërö. Ë ŋa dïït lɔ ka pïk thar aɣɔ̈u. Duïïr ke wɔɔk ya. Ajak dhuk diäär, jak dhuk diäär, jak kɔc. Acie jak dhuk. Aca thuar apiɛth. Raan aca yöc, yöc kën yöc thuar apiɛth. Anyway, kë cï Matiɛm looi. Arëdhi, aa kɔc cï ke thär na thɔɔr. Kënë acï wën bï looi, wën acï raan acï raan. Raan ka cï ber bɛ thɔ̈r. Acï raan thufar piŋ, ka pɛ̈r raan. Ee yen. Ee yen wek kɔc Bor, wɔ ke puɔl man kööl ë goi. Aa kɔc cɔl Gal kenë Koroi ka ke yuɛ̈r. Koroi acuk guai ëbɛ̈n, acïn raan tök. Yen ku ke guëëu ke, ee kë yï ke kɔ̈k lɔŋ tï la bɛ̈i. Gɔ̈k Koroi lɔŋ tï, ku Koroi lɔŋ, cuk nɔ̈k ëbɛ̈n, acïn raan töŋ cï döŋ. Man wek kɔc, Koroi ka jäk ë ŋïn, ai raan, ai, bä rɔt jäl tiit wɔɔk, na raan bï rɔt jɔ guɛi muɔny Koroi, raan kën ɣön ŋïn man köölë, ka jɔl aa këde kënë, acï bï rak da wɔk Gal, ku ɣöt acuk nyuɔ̈th ëbɛ̈n, nɔŋ Koroi. Bulda acie tɔ̈u ɣöt ë nöök, wur ë nöök. Man en ka, an cï thök. Pan Bor ëbɛ̈n yuit, ye ŋö ya yuit? A yuit aya dɔ̈ɔ̈r. Man ade yuit aya dɔ̈ɔ̈r. Ë bï baai guëër man, cï man puɔl kɔc ënë. Ku bï raan nyanden piɛthden të ŋïn, bï thiaak. Ku bï raan thii, bï puɔl ke lääu. Yen ke meaning yuit baai ca guiir yiic. An cï thök tɛ̈n. Din ciɛɛn ë cɔl Gäi Luɛth.